Thank you, Lord. Hallelujah. Ave tata Ropati lo tua. Leo tato mai nei tai ao. Ia vi ia la le leo le tua. Lona fa maoni o lona alofa. So ave tata Ropati. Tu patasi o ao le nei tai ao. Pati atu i le tua. Le nei tai ao ma tango fie. O te tau ia te oe. Po le a mea tātou te vaai ai. A tu i le tua mo tātou ta talo i le tua. O le whātai ta ingo ana nafi. Le timu o le vai aso. Ai o ana nafi. Au mai e le tua le taimi e whapena. Ave sau taulanga pati i le tua. A vele leo le nei tai au. E whawhailoa i ma whaatalofa. Le pa ia ma le mamalu. A whai e te whau mai le nei tai au. Whawhailoa i atu toi. Ave sau taulanga pati i le tua. Whawhailoa i whawhengainga. Au na le tua le nei tai au. Whawhailoa i ma whaatalofa. Le eo mātou mātua whaalenganga. E vele leo le nei tai au. E whaawhailoa i. Toi ave leo sau taulanga pati i le tua. O leo tātou mafuta. E leo toi whaaloa ina. E au na le tua. Le whai Evangelist. O leo tātou mafuta le nei tai au. Toi tū whaatasi leo o au. E ave le taulanga pati i le tua. O leo la tātou whaawhailoa i. O amea tātou te whaia. O te tau ia te oe. Tātou te whaawhailoa i le nganga pa i o le tua. Mo i leo whonga le nei tai au. O alawa mea tātou te whaia sia tō tua. Nau. Le nganga pa i o le tua. A whio mai e tue. A whio mai le nei tai au. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah.
paio le tua. O ia anga tonu ai nei tai au. Pala au mapaleo. Lau nganga te faafetai. Ilo nganga paio le tua nei tai au. Ia le tua tama. Le tua le alo le tua le nganga. Ia mai ai nei tai au. Lau na watu lau kwanau. Ato te pala au i lau Afio. Ia mai ai nei tai au. Mai rato lau kwanau. Mato mungo ai nei. Ai o mata mai rungo rea. Ala le rei lau Afio. Iai lau kwa unga mana. Iai lau kwa unga nei tai au. Lau sina ai lau. Lau sia ai. Ai papena o pa wina la whanau. Pamanuia na mataina. Pamanuia na whawina. Pamanuia na whawina. Langa paia ia poi la mai lau. Le paia, le mamalu, le tini siliate, le matautia, le opo. Ia la Afio le nei tai au. Pamanuia ai pua. Halleluiah Lord. Amen. Thank you Lord. Hallelujah Lord. Olona le fina ngalo yo tatou. Na ona tatou faafetai yo ia. Me au malama. Tapena yo ilo loto. Oute pese faafetai. Levina iletana. Yes Lord. Ele
faafetai atu ai lau atua i lenei taeao. Halleluiah, Lord. Mātou via ai. Mātou whamanu. Mātou faafetai ai i lenei taeao. I atua pe uma upu o le mamana. Ai atu mamana ina i le lalolavi. Tamai le lanu, e le lilo. O lau whamaoni. I atua o lau alofa e le whatua o ina. E ue lo mātou le atoto i le telo taini. E ue mātou le whamaoni. Tamai mātou faafetai ai. Ua lamba mātou toi lo toto Yesu. E mamama mangalo ai mātou. Mātou faafetai a mapito ai a langa paia. I lau Afio i lenei tau. Faafetai i lau whauma. Ai mai sa longa malu a mātou i ai le saulinga i lenei tau. Faafetai i mea lelei. O mea silisili. O mea mātou mafi e wae whai ai o mātou ora. Faafetai no ua manai a ino i mātou. Faafetai o Pokalame. Faafetai o Glen i o mātou ora le tua. O mātou manui ai. Thank you, Jesus. We are so grateful to have you. We are so blessed to know you. We appreciate you, Father. Thank you so much. I thank you for your cross. I thank you for your blood. Faafetai o whalamalama. Hallelujah. Hallelujah. Amen. This is the day that the Lord has made. Go, go. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is
worship you, Lord, because of who you are. We magnify your name, Jesus. Saudi ya ete ulfale lona mamalu. Lona paia ele nei tayao. He is here. He is here.
sauya televika. Ole pongai, ole meuma. Eia te ole meuma. Ete sauya televika. Usuati ai se pese faule nei tau. Worship to Him. Acknowledge His presence this morning. Glory to your name. There is no other God like you, Jesus. There is no other God equal to you, Father. Oh, Malia, you macho manoma, macho locha imelela yuma, macho famanuya joy, macho wamaile to macho tefanele. Ele aisha tu samai. You are the Alpha and the Omega. You are the everlasting God. You are the beginning and the end. Ole afima mai. Ole matanga, ole matanga. Etua. Ele aisha se pulanga fata simai. Ele aisha se fili fata simala wapio. Oute gata. Otahuhu. Mato mai mato te whamanu. Mato whanene. Hallelujah. Oh, we worship you, Father. Glory to your name. Oh, se kelema. Yo sokoro mamara shikoro ma. Ore manara sanchoko. We worship you, Lord. We adore you, Father. We exalt your name. We worship you. We worship you. There is no other God. You are the Alpha and the Omega. Every knee shall bow down to you, Lord. Every tongue confess. You are Lord of worthy. Your name, Father. Father, we worship you because of who you are. You are our life. You are our hope. You are our future. You are our tomorrow. Without you, we are nothing. Without you, we are lost. You are so great. You are so great. Le atuola wa miotonu wa tau wa miotonu inai mato. Lo lelei wa mato lelei ai. O lo atoto wa fa atoto inai mato. Oi mato e manatu mai ai. Ele ai la va sei si tu samai. Ya ele langi le nei tai au le tua yo vinga. Me aola le mano awange lura upaia. Le atua ia tawane ai o mato wingo ile nei tai au. Mato vinga le atua mato te amatu ma le taele o mato lotu. There is none like you. Yes. No one else can touch my
eternity long and find there is none like you. There is none like you. There is none like you. Yes, Lord. Yes, Daddy. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity long and find there is none like. And I will praise. And I will praise your name. Lord, I'll praise your name. Worship Him because of who you are to us. And I will be You are a master. forever. And I will praise your name. Lord, I'll praise your name. And I will lift you up forever. And I will praise your name. Lord, I'll praise your name. And I will lift you up forever. Mātou whawhoi ate o ele vinga le nei tau. O le whamanu, o le whanetanga, o le faafetai, o le amene, o le Halleluiah, o le osana. Le atua e la ai le nei tau. Tu maulanga le whatau vai ai mātou tamale nei tau. Anga le leito enga le mātou sauninga. Whauau o ngā lua mai o lau whaunga nganga paia. Mātou whawhoi ai le vinga i ate oe. Hallelujah, Lord, o lau suafa Yesu. And I will praise your name. Lord, I'll praise your name. And I will lift
tau pati le tua le nei tai au. Pati pe mai tu lai le tai au. Le la sauni tātou le spurua i mataulanga, taimine o tātou taulanga. A upu le wha maru tu spa ia whamai, ia e fia lava o ia Yehova. O na whaia le e ia o me mana o ilo loto. A whaia ke fia ke bibi i le li, praise the Lord. A whaia ke fia e te whaia me le lei mo le li, vi ia le li. A e olo i me lea, e ke le fia lai ke fua i le li. Ameni. Pe ano fe atula i me le la whaita taulanga. Tula i lunga tato e kalesia, awe te afoi. Te unga tula. Amen. Fai me fia le ne tai afa mai. O le mela afa mai. Ia e fia lai le li. O nga fai lea i le li. O me mo oe ma. O na winga i ele ta pa te fai. Ka ke fia e foa i le tua. Ai ele pata le tua e muli mai. E fai ia me mana. Kelo i o me kako ki manga oi. Mela nga. Tu le tua. Le la sua tua au na le tua. E au le tatou taulanga. Fai taulanga fia ne tai au. O na Yesu. Mana ia lo sima mai pese le tai au. Se tatou fia. O le tapu au na ia tua. Amen. The blessings are falling today. There's joy in my heart. Since Jesus made everything right. I gave him my old tattered garment. He gave me a robe of blue wine. I'm feasting on manna from heaven. That's why I'm happy today. The windows of heaven are open. The blessings are falling today. There's joy in my heart. Since Jesus made everything right. I gave him my old tattered garment. He gave me a robe of blue wine. I'm feasting on manna from heaven. That's why I'm happy today. Matala paitoa olelani. Mamalianga olohua toluma. Fia loloto. Utonu meua ya Yesu. Of my no ave. Of a sina no ye au. Was the honor in the night lani. Pese ati Yada lea ua o fia. Halleluia. Matala paitoa olelani. Mamalianga olohua toluma. Fia loloto. Utonu meua ya Yesu. Of my no ave. Of a sina no ye au. Was the honor in the night lani. Yada lea ua o fia. Halleluia. Paloloa lau. Au le nei tai au le la feta tro talo le tua. Ma to si ti atu se fulua I mataulanga le nei tai au. O loto fo ia o lau e kalesia mai mato uma o mato faitaulanga. Mato te tuina atu lau Afio. Papa ia fa manuia anga le lei le tua tono ainga te tas. Wai fo I le tua wa fa penana fo ai le nei tai au. Mato te mana tua le fo ai nei fo ai mai ai mato. Ia bia le lau Afio fangaina nei tupele tua molo malo e fa babang. Ia inga I se anganga. Ai mai se fangaina te tono lau e kalesia. Ia tupu maola lo finangano. Ia bia o Yesu ala langa le fana wale tua. Amen and amen. Tātou sauni le
Sauninga o whamantunga le tai au, whangaunga milo wau, moin mai o whonga tātou te talo le tūna mātou tamā, mātou o mai fōi se tasi fōi neo vaenga tā ua le sauninga le tai au, mātou o mai le tua I le sauninga o whamantunga, I anga le mai pēla ua fionga ngā pa I soso ni mai I mātou langona ina le tua, le winga mone le sauninga, mai se I o mātou wola ai, pa ia le tua whason le tai au no lo sofa Yesu. Amen. O le sauninga o whamantunga, communion. O le sauninga tātou te toe mana tua ai. O le sauninga toe whamanatu mai a te tātou. Le atua ma le mafuaanga na laio no tātou mai le sauninga le nei. Sauninga mana tua I le lofa o le atua. Mai le tusia kenese o le tusia whaalinga. E aunga mea uma I le lofa tupito leo le atua le tangata. Na laio na le manatu le atua I lona atali pele to tas. Ai ona wa fasile le atua le alofa I te oe maa o le tangata. Na le tua I le atua lona alo pele to tas. Ai se a sida mai le atua ua anga sala le tangata. Ua vāne mawhitanga le tangata ma le atua. Ai le amatanga sa mawhanawhana le mawhitanga. Fio ifo le atua mawhuta matamu ma ewa. Ma o lato iai se mawhitanga mawhanawhana. Ai ina ua anga sana le tangata. Ua leo si tai le rua I tangata. Ona foringa le awa mamau le atua I wa ai le tangata. But for God so loved the world, and the world represents you and I. He sent His one and only begotten Son, Jesus, died on a cross to forgive our sins so that we become holy people again. So we can have that attachment with our Lord again. Detached because of sin. Fiva tepa oile nei fai upolo famawina le tusia matayo e winga le tapenanga le maftanga lea. What I want you to catch is sale fai ngo fiona tapena le maftanga le nei le sauringa le nei o le famantunga o yail tatou tua ilunga tatou matayo va mole Luas fulu moleono fai upa lusu moleono. Fama ile afiafilea. Ile tuwaso lea. Aula mafuta Yesu malana auso. Imagine bava pe oye Yesu. Wa o Yesu. Ale wa ulole leia. Ile sia sole soai. Ina yitu laie lumanai. Sa tauro lo wiwa. Imagine le temilea la fa mawina al Mateo luono. Fa upolusu luono lusu mulvalu. Olai watu la so olai fia wa mawale temiola ai foi ma Yesu. And Jesus stood before them. Kamo fa yakule tala. I can't tuoi in a position of Yesu.
Markala Yesu. Famawinga le Mateo le na. And as they were eating, Jesus took bread. Alongo va Yesu fa aka kula so. Ole ko mamao. Ai le te vai atea. Ole aui I poponga. Ole aui tinga. Ele ai se tangata ola I mawhai o ngai atatali. Ale Yesu le areto tofi. Fea kula ngau so. Ora utino le nei. Ora fama momoina ngau tau. Tangata. Ile fama ngalo ino la tau wangsa. Anga o oe le ke foi al tala lea. O agi o ngonga ye. E me foi ngai foi. I picture of my fau. Leva kalimai le para tuitui. Leva kalimai fa salanga fa Roma. Leva kalimai le ta o le sasa o le tao. Ai don't ngai fai ko fai. O le sika kai e kaua maka kuloa. Ai no fia no mata. Ai sa, wa lole unga le leva kalimai luma. In few hours time, ora ko sru Yesu I poponga. Aro mga Yesu tau lo so. Tau lo so va mai. Wow, ole areto, ole ola. I am the bread of life. I am. Ale Yesu fama momoina, ina ia fama ngaloina tato makasala. The one sacrifice performed, done by Jesus Christ for the sake of all of us. In order for us to be forgiven, Jesus need to die. Numa fofaunga la Yesu rumoranga so. Kabore Yesu si rungale, areto ve mai, o le wena ve mai, o le ipule nei, o le fenga inga fo. A new covenant. Do this in remembrance of me. Faile mele nei mafama na tunga yatia. Lua mea fia fa ta watu fa umma il tato ma o sauringa le famantunga. O sauringa tato te mana tua ile mele nana faia le tua. Le lofa le tua tangata. Pole alo tato le anga. Pole alo tato wanga sala. Le alo manatu e mamama le tua. Communion reminds us that God still loves you and I. No matter how far away, no matter how bad you are. Wale sanga tai fa o fa pe ayo. Kire karian fa mangkunga. Wa gaganga sala. O e tonu nga mari wa Yesu maule tau talatu. He came to die so you and I could have life. We were once lost, but He came to find us. So ninga le fa manatuai me momora nga. Fa mai tanga so ninga le teo lai o tele tel tonu ai. Wa uma na maliu ke riso fa ala nei tatou. Ai nga mai la so ninga le fa mai Yesu e fa manatuai ai tatou. Le so ninga le na fa Yesu tatou teo lai. Hallelujah. My Yesu lang so. Do this in remembrance of me every time. Let's say to ourselves, faafetai tama. Faafetai lo soifua. Faafetai ilo maliu. Melonga lua. Or sauninga le nei. E famanatu mai ate tatou. That same Jesus who died many years ago is still alive. Famanatu me tatou sauninga le. O Yesu le nana maliu. O lo iai pe le teminei. O lo soifua. O lo soifua. O la tatou le te vai la Yesu mai Yesu. O chaluae ai o le Afio ifo le nganga paia. O Yesu le na. Le te taina i tatou.
Ele mawhainga mawhai mai tātou. Walau le tua ia Mose o le mai lau mai Mose. Le tua o le afa fefenga walu te le ilo whaise tala. O le afa fefea, a fisini mai tangata. O ai o le o tala e whai ai. Mai le tua whai ai, o le ola perava. I am who I am. The same God, same Jesus, who was once lived many years ago, died, rose again. He is still alive. Kamana tume aga kon mela le fa na Cristiano. O tato lava tangata manu malo. Amen. Aisha, o lo soifua le atua, o le ngā lofa i tātou, e a lofa pe a lava, e a lofa pe a o i le whawawau. So ni ngā ngā whamantunga. It's all about love. The real essence of life is love. Le lofa ngā le atua, kalesia, o le atufa i nātu. Le areto ma le waina e maua, te mga o atu o e ke whapei fo lo loto, faafetai tama. Faafetai lo o lofa ma lo wanga le lei. Faafetai lo manatu mai. Wal taulanga le nei. E le se mawhaina whaia. Sa le whai ngofia ia Yesu. Even Jesus himself, he was very close to give up. Marikala Yesu, a tōtuli matatalo. Walo fia o ia I ti ngā whaltangata. A mailanga tala I le atua tama. A iaia se sia wala. Whamole mole. Whaile na. Iaia se sia wala. Whaile na. Ai uia I lea. Awane whaia lo lota o lo finangalo tama. He was that very close to give up. But because of his obedience to God, because of his obedience to the mission why God had sent him to this world, ele give up leva makala Yesu. Uia I leta mai. Awane whaia lo lota. Ao lo finangal. Alesia. Tauri maina a reto mo le waina tato tutula I mai. Te manatu e man mafo fauta toa. I le lofa o le atua I atoa I ma. O le lofa le fatoa o I o le tato watua. Ina ia maua o e maua. Ina o tato o ese mai le o langa tuai. Ma le anga sala sa tato wola ai. A tato fo I mai le mafutanga maia. Usu mai le au le pese. I invite you to stand with us this morning. Let's
tuola mato saune talia. Le areto ma le waina. O mato talia ina ma le mato fatu tuanga atoa. O le tino pa io la Afio. Ma le toto pa io la Afio. Le ana fa malingi ina mo I mato o la ufanau. Mato talo. Ia lofangia o mato o langa. Lofangia o mato tangata taito tas. Awane faya le nei sauninga o sauninga wa faiso. Aia faya le tua I temi uma mato te talia ai. Ra amatanga fau I o lo mato wola. Mara mato fainga malanga mala wa fia. Pamanuia I lau whanau. Ia faya se tasi le tua. Na te leo tadia le nei sauninga. Ono le tu fasili pea I lona talitonunga. Mato te talo anganga pa ia. Faa wau na ngalue la wa fio ia te ila tau. Faafetai tamai lo walofa. Faafetai lo wanga lelei. Ia vi ia la wa fio e whaavavau. Ka le sia na talia ia. Tene tulai mai pea mo ini o fonga sauni leo lo tangata na tatu wole upole tu le taya patanga de nga pa yo le tu e fa wo nga lui foi lo lot. Hallelujah, Holy Spirit. Hallelujah, Holy Spirit. The Lord is my shepherd. Before me, He goes before me. defender behind me, Defender behind me. Te pataula I lau whafonga le upole tu le nei taia. I won't fear. Thank you, Holy Spirit. I'm filled with anointing. Falatalata lo loto. my cups overflow. Le nganga o le tu le nei taia. My cup's overflowing. Sia to lima ia teia. No weapon can harm me. See, I won't fear. I won't fear. People of God sing hallelujah. Hallelujah. I am not alone. I am not alone. He is my comfort. He's my Always comfort. hold me close. Always holds me close. See, He always guides me. He always guides me From mountains and valleys, through mountains and valleys. His joy is refreshing. His joy is refreshing. He restores my soul. Restores my soul. Mercy and goodness. Mercy and goodness. Gives me assurance. Gives me assurance.
Thank you, Jesus. Sing hallelujah. Church, give a big love offering for the Lord and give a shout for Jesus. Hallelujah. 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 He is here this morning, church. You can feel the presence of the Lord is running to and fro. The moment we partake the blood and the body of Jesus Christ, in the blood of Jesus there is life, there is healing in the blood, salvation in the blood, anointing in the blood, freedom in the blood of Jesus. We are reconciled with God because of the blood. We are redeemed by the blood. We are justified by the blood, sanctified by the blood of Jesus. Hallelujah! Oh! Hallelujah! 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 Just lift up your hands in the presence of God this morning. Your name is exalted. Hallelujah. Let's stay connected. Oh, hallelujah, Jesus. Worship you, Father. Let's worship Him. Your name, Jesus, is exalted in the heavens. Jesus. Exalted in the earth. Hallelujah. Lift up your hands. He is here this morning. Your name is exalted in Jesus. the The name of Jesus. exalted The name above every name.
presence come down. Amen. Hallelujah, Jesus. The kingdom that never shaken. Your kingdom reigns forever. The King of Kings and the Lord of Lords, Jehovah El Shaddai, Jehovah Nissi, Elohim, Jehovah Rapha, Jehovah Rohi, Jehovah Sikanu. Hallelujah. You are El Shaddai. You are Jehovah Adonai. Hallelujah. Father, we worship you this morning. And we glorify your wonderful name. We can feel your presence in this place this morning. And we just want to honor you, Father. Mato te falo alo pe a pauro mamaru. Mato te falo alo pe a Afio le menei. Mato fa pe atu le taiao e paia. E paia. E paia oi o mau. Holy. Holy. Holy is the lamb that was slain. Fa wa mai lo malua le taiao. Fe tala yo loto o tangata mai solo e kalesia. Maseo mai mo mai so safale la langi e nau malangala la atu ia te oi o le taiao le nei le atua mato te whaasanga sanga atu ia te oi mato te leilo na whai o se mea mato te leilo na whaatino lau ngaluenga mato te leilo na whai se mea i lumo lau a fio mato lava o le le ato toa e a fio mai le ato toa me uma o na whaalea o ngā ina leo le mea whaalea atoa. For the glory and the power and the anointing and the praises is yours and yours alone. You may be seated. Amen, amen, amen. Wow. Thank you, choir. Tarchalo moyo wa pa langona le bambalu o le tayao. Mai lau ngā lesanga ta o te whalangolango I meo whalangona. Kaun koe whaasao whalelei. Ai longo whial tanga te le nau le move o le anganga paia. Ma tā whenga o le anganga o le li. Ki ngō whaile kalawa mai au le nau I whalangona. The shortest verse in the Bible. O le whaiopu piko sili lavanga pupu o le kuspaia. E whata tau le mena tupu ia ke riso Yesu. E na wa maliu la salo. O na tangi ai lea o Yesu. Na te langona ina, le mafatia. E langona fole whano noa, pe a maliu tangata. E loa le tala juspa ie angi le matangi me loto iai. Tala ngā Yesu na whaiani ko tembo. E ke whalongo, I longa pai, ai ke le iloa o ia. A move le nganga o le tua.
Mga yoi le mamalu o le atua. Mapai le mamalu o le atua yawe. Menga lenga e kangi. Amen le. That's why you cry. That's why you shaking. That's why you slain. Menga lenga e aka. Holy laughter. The manifestation and demonstration of the power of the Holy Spirit. Peanga yoi le nganga o le atua. Kako uma tangata ila ngona. E le mas tangata e le fape mai. O langona le lofa ila ufangau. E le inyo langonga e ka uakuai. E kangi le ki ngā, e kangi fo ilo I maka o kama. E whape ngā ko ngā kai au whape ngei. E ngā ua pai le upu le atua le whamanatunga tātou whalongolongo le I kai au. Amen. O mea ngā whaia le koko Yesu. A whawhenga le maringi o loi maka pai mawhau whau le mea ngā whaia le li. You can feel it. You can sense it. And experience it. E le ngā le knowledge. E le ngā o le ilo mea ngā whaia Yesu. E kaunga e langonga inga. Whai ma oe. And that's why whawhikai le kua le ngā luenga ki ai e kalikongu le upu. Kalikongu le ngalua o le nganga paia. E whamaongia le upu. Ngā luenga le nganga paia. E demonstrate le mondio le upu. The truth of the gospel. Yola o tangata. E skai mea le kau le koko. Ki whalongo inga yo koko ngā amo. Ako amele. E ke langonga I lo tangata ato. Mai le kumua I le lofi o vai. Aisha. O inga mafua inga e ola amele. O inga whamamai na ioe. Tau ame o toruina. You are redeemed, justified, glorified, sanctified, redeemed, reconciled, propitiation. O malia I le fatu o le atua ma le loko o le akua. Aisha. Ngā le paua le koko ngā malia I le akua. E le malia le loko o le atua po le finangalo o le atua. I koko mangu. Ma moe maoki o povi e le ai. Ngā ufi ufi e langa sala. Ai le I ave seinga. The blood of animals, sacrifice. Sins were not taken away. It's just a cover. Ale koko Yesu, no more covering. Ua ave seinga. No more records of wrong. Wale ko yenya wanga sala I lumo le ku Aisha. Ole koko Yesu, ua ave seinga le anga sala le tangata. Anga sos kai mia e mense le blood. Awa ke ku whakamala ke le siang. Ole whelaka ko laka le season. Next week. E wha mga koe mea ngā whaia le mana o le toto lea. E le ngalol maka upulunga. O le kai aol ngei. O lau kalongo whaapitoa le mea ngā mai le nganga o le kuanga po. O ngofoa. Ngofoa po. Le kaua hor kei mingo moe e se kulo. E whasimela kou loa. I just waiting and waiting and waiting and waiting. Merkala le tu e whailoa le kalesia. E kausawa le kalesia ka kula ingei ngā luenga le li. To build up your godly character and not your reputation. To build up your godly character and not your reputation should be your priority. Ia ki ngā e lau a mio whaale atua. O lau wha mua mualenga e lolo tau le leia I lumo tangata. Ko vale mele pole kero lalangi. Reputation. Reputation is what people think about you, their perception about you, or their opinion about you. Character is what God knows about you. Hear me well and hear me again, church. Reputation is what people think about you, their perceptions about you, their opinion about you, but character is what God knows about you. Ele mfainga lafi. E ke lafi le tangata. Aveng fa maungia le menga. Falango fole le kala kavika selau ko riva fa pe kasirfa. Leli e, we esu e mai ia te au. Character. We esilafia lava au. O e lava o esilafia lo no foi lalo mo lo tu la ilunga. We esilafia mama mai o mana tunatu. We esu e lo savali mo lo taoto. We e masani lava mo wala uma. A ole ai lava se upu lo ngotu. Fa auta leli e we esilafia o malava. Can you hear that? Character. The Lord, you have searched me
and know me. Le tangata lilo ngai kongu ele ilo le tangata lai fafo. Tangata lai kaukala le leia oe. Masio ilunga ele ilo oe. Faberkala kavika. You search me, meaning your faults, intentions, your motives, your agenda. Kama you search me and know me. Ilo ele kualea. Elo maka ye lua sei tulou, elo lo wisu sei tulou, elo la ulu, elo lima, le mea lai do tonu. Character. You know my sitting down and my rising up. You understand why manatole tua. Eke malamalama. You understand my faults are far off. Malatula tua ngai yaoi. Lefa betangata. Wow, what a mighty man of God. What a CEO, what a manager. What a supervisor. Se tangata inga kamai. O kale tangata esele lelei. Makau kia mela fai tangata lea. Elei lo oe. Elei lo oe. You comprehend my path and my lying down. Why yo wala. Ke fiwe mi milo, manipulate, deceive tangata yo wala. God knows. And are acquainted with all my ways. For there is not a word on my tongue. Kele nganga. Ele sau pu fafo famerka le ko behold, O Lord, you know it all together. Aisha, ele fai tau ele tua ola ngutu ma upu, e fai kau mo le ku le mele lo loko kele kaukala. O tatou, fa ko ai lo tangata ina ngana, le ko pa ngala me lo ka ko. Asa wala fa se mai o iluma, pe pelo mai o iluma, mai tali tonu ya, o le akua, e le mafai ngai pelo ngia le tua. You cannot deceive God with your words. Le ai, la ngai kele kaukala, wa ilo le akua, the motives, the intentions, the agendas of kongu ya. Your plans. O menga ke mafawele anga ile stangata, o menga ke mafawele le ile stangata. O menga ke mafawele ke manguya inga oi. Mamema ke mafau elele yelga luenga le kwamele character o falonga le ka uor ngai kaya amene o le character foi nga fai le mele o manga ya merka ko fale amene na fai male loko fia male ori ile ali amene ele fai male ko mumu character fai male fia ko mumu ya baba ile reputation pola lo ole ai okila wa mio ele ya amene kako uma sanga luenga mai vale le mele maku lunga molia mas fai le folanga o meia amele o le character ga mafua amele e ke le vai la maka ai fa peifo wa le mai e wa vai le character walk pe o mai tangata pe le o mai amele ke sawa o me sau me le loto character la ngasi sila ile li o fai ga folanga luenga le kua Kalesia ele kai pole le ko fa fortagata o to matua tala le tuang fa Samuelu inga wa saungi Samuelu se sar fa ngu ilungo apila tapa masamba me kala ko no fa kali au awa ese skama yes pa wale manga ya maso manga ya qualifications ele anga loko amele ese ala le fa ko yes wole yes ia le lila en fonga ye nga mamoya me fifia nga ye fonga formela mamoya amerkala le kwa nga amerika manga au lava ngi pa wose me de fale se sau kamba ela la me le sime pe fa vale au le amen ele ya kamaya au le ai ko au le male loko amele character I have found David, the man after my own heart. Aloi kala le kua inga wa ke enga saulo me kala ko wa usaini stagata kusa malo ngayoko ai ka kala lo berkusia ngaluenga famai I have found David, the man after my own heart. Character. Wale ngaluenga le kua
ele reputation. Aua ke pola yo ko finga. Aua ke pola yo fai au o ko inga ki a kongo ko finga. Vai me tangata o le ama le ai ka ko e fo ya ke au. Ko finga is just a promotion of fai le ko fa mo yanga le li amene. E wanga i o dunga le menga fa mo lo character. La ngolo character ka off ya le fa unga le kua amene. E kipa inga le fa unga le kua through your character. O inga fai ke vai le kafe o ka fenga o le kua i lo wolanga. The favor, the multiplications, the blessings of God. Ele uma aisha e sisile mai le kua ia o lo loko e mama amene. E mawalalo e ongosai e fa pale pale e ke lo fai tangata. Character. Ko lua me nga mafoinga ke enga le ko fa longo marka malole o Saulo. La ko kilo ya Saulo makavika. Because of reputation, maltanga te ke helo character. O skamalole o Saulo o le reputation. In fact, he started a very humble man. Nga makos tanga ta mawalalo. Wa fa le kawaloa, nga lo soya singi. Ai furi nga le ko va matupu. He started a humble beginning. Para wa kupu pea me wa faya le ko ma maloi kawa. La mo tupu. Wa fa ma walunga ilo loko. Self-centered. O mai fanga ngaia. Wale ole kuwa. Me mo mua. Ya le mo se kai me fai kawai, awala fai kawa fa mo mole. Ngal kuwa ilunga le mau. Mo sa mo le sumal kol fai besuka si sufa. Mo sa mo le sukol fai besuka si sufa. Fa lo mo le fai le kuwa. E ka malole o Saulo. The battle was about to fight with Philistines. Samuel, wait there 7 days, I will come there. And then I will do the sacrifice. Manatua, falongo mai. Saul is a king, not a priest. He is an anointed king, not an anointed priest. Makua vai, e mamo e laulai ngai kongore kalesia, amene. Mamo e ale menga vala ole kua. Awa fakali solo. Pamelka ko spaya o tangata foi leva ka fuma Saulo. They were tremble. Wa fefe aisha. Wa fa longo kaling lingi melo me bayo fikriskia wa mai wala kala kamai. The enemy was near them. Wa keke baloto tangata, wa makanga wese tangata, people are scattering. Le mautonu lo. Ku fola lunga mai ona fa malos le upu. Wa fa malos. E osi le taulanga. Saulo masabuel va un poco me alekua. Olekua ele delay on time. Amen. Cast delays are not cast denials. Ini fa pela lo kaimi alekua. Amen. Your timing is not God's timing. My timing is not God's timing, but God's timing is perfect timing. Fakari kali alekua sei tesle loko le o Saulo pe ulale mele lo loko. Pe fioso e fale mele fe ko fai. In fact, on me kupu that was happened. O fefelo solo osi lo bala taulanga. Ai fa ko aku mo Samuel. Samuel fa merkala Samuel. What have you done? La mela wo fight. Fa mai mala kala wo fefe. Fa mai wa ele sau, vai fa ngam merka ke es fa excuse. O vai ko fefe tanga ta waskera wa ele sau foi wa ele sau le kemi nga appointed ke sau wai. O ka nglosi taulanga. O ingala nga mafo nga fa le kala le ko. Vai lo fa vale akile. Mo banga ko fa e oe. Ale asonge wa sa Elia le ko se tangata. E kusa malo ngei loko. Longa lua. Mo sa malo suma lima fa pelua kasi loko la fa tang mai pe la pasta. Wa au mai ale no me ale tu taua o ma moe ma povi. O me sili lava ia I mea na whasaoina e whai e taulanga I le li ilo tua. Ka fi mai lo loko, just stay there, stay connected. Wa whai atu Samuelu, e tusa eo na fia o le li I taulanga muuma taulanga, I lo na fia le whaalongo le si wafonga o le li. Whauta, o le whaalongo sili le taulanga, ma le usu stai e sili le nga o le mamo e poa. A wa o le fau vale, e tusa ia ma le anga sala o le whaataula itu, o le fina o vale, e tusa ia ma le leanga o le tapua I tupua, wa e la fwa I la fionga le li, o lea wa la fwa iai o ia te oe, ia le fai matupu. Half obedience. Half obedience. Kasi le me kaman ko le lok. Fai bale kala le kua. God's order. Slaughter everything. Tangata o mangu me uma.
Slora, whaalea ngā inga me uma. E laku whaile me kasi, ai whaasau pofi. Whaasau maisi mā moe. Half obedience is still disobedience. Babat mo tangata whaile kongole kālesio, lau lewang whakulea ngā pai ya oe. Get rid of that. Get rid of that stuff. Ka ofi, alua se bala tangata ngā, tūri tangata ngā, aue ko mafuka kaka ngā, awal whaia le mea ngā, walewang lufi ngā umalanga ngā ole kua. Ai ke leo whaia. Pamale kala le kua nao si whamakala kua le mele kala le kua ngā, le kala Samuel ngā whaio, kala ngā le kua. To obey is better than sacrifice. Po le alen leo au kaulanga whai le kua. E siri ai le whina ngalo le kua, lo uskai le menga whaia kua iawe. Aue ke whao ngā inga me kau external sacrifices. Mo external favors foi lele e kau whaia sau langu ilu mo le kua. Ai ke leo usikai i le menga whaia kua i le kua iawe. Aue ke whao ngā inga menga as a cover up. E cover ilo le uskai. E le ai. Ai. To obey is better than sacrifice. To hear is better than the fat of rams. O le whalongo e sili le ngao mamoe. Whalongo mele le kala le kua. For rebellion is the same as the sin of witchcraft. Can I have a chance to see them kalakulmela? Can I have a chance to church? Or for vale kusaya maleanga sala le fa taulaitu. Ko falong kasi mai. Rebellion, it is the same as the sin of witchcraft. E ko fia se au fai fa kaulai ku e kongore kalesia. Now, o le ao so e au maka upu leo whasalo tonga me mo ngaluenga ke mongi malonga malomo mo fitum wha malaya. O tangata fia mo ngaluenga whakaulaiku. Tangata palu vai, saili fo, saili virikusi, whai pele. Tangata o kala tangata feoti, wha malia tangata woti. Tangata koe kala ngoa nganga o tangata o maliliu. A lot of witchcraft and occult. E tō fia ni tangata o lea i kongo le kalesia, o whangaua le kua, o le ke whai vai whakaulaiku. O e kaulangonga le wingona me le kauaku. Aisha, repel. Let's put into perspective. O le ke nga kusi ka ko limba i tangata le whaianga lunga whakaulaiku. Ma le mea o le tangata lea kongo le kalesia. E lalo le mea kau whakaulaiku. Aisha, o le ke i lea tua, ke i lea ngapaia, te tai o le ngaluenga. You got to be really, really careful. I want to repel against the leaders. And the leaders, I want to repel against your leader. Koma miliama ma kala le kele ngofo lo ko le mele ka o ka o mo submit. Nga miliama ma alonga le men kupu ya miliama ngale pela. A ko fia mela le ke. Ki nga fakalai le nga pa ya oe, faile menga, avelo le menga, tu le menga, ai ke repel la. Kukusa le leia oe, male vilikus. Wai le pisa, amen. E kukusa la kala kuspaia, it's the same. The same. Ole upu, it's the same as witchcraft. Male tangata ya, stapon. Ole finga vale, kusaya maleanga lea. Ole ifoi kupua. E ke leanga fai au kala, au ole ifoi kupua e, famai ke malai ai. Male mea ka ole stapon Leslie Kongo le kales. Au kala wau. Au e kupul menga pe stapon loko i makua. Mai so kai o ngaluenga. Kama fai lele fifa longo se wa inga. Ele fifa longo se kala fai yak. Kala ko spaya ko kusale leia ka kapenga. Matanga tale faul fakusa. Mai fo ya makala ngo ya. It's the same. Ole upor ko spaya is the same. Yeah. Saul's character. Memomua. He's a man pleaser. Tamalo le fa fia tangata. Inga wa umanga sala ilu mole akua. Fa ku Samuelu. Wale semea. Wala fo yo Yehova. Wale ko manga ole ku ya wa sailia se tangata. Fa memel kala saulo. Kaola se fa malua o ilumo tangata. Wa vai ko nga mepa nga mawole me ka ko ka nga reputation. E ke pole yo ko finga mo ka woloa ma me umanga yawe. E ke fefe ke fai mai tala tangata e wa ese ha. He changed. He loves the presence of the people rather than the presence of God. If you fear too lumbo tangata.
Ka se fa mamalu la ki kilo mai ko ingor kala nga asalong fai ka lang ko ingor ngu. Nang ka ku lu ma ki kilo mai pe ala yo lo ki seki. Ise se fa penga. Amen. Wala se fa unga no anointing just annoying. Amen. Nothing. Wala se me ya oi. Ki kilo mai le ku lo character ma kwa le nga fa ya. Ela la be fa inga le fa fia you try to win the approval of men. When tangata care reputation. Paula me fai, you try to win the approval of men. Lango maya o mele, se fa lango vai la mele fa. Ke Camilo solo iko vai fale ma kwa fale. Ke Camilo ka for kai your ministry wa ke sa wa amen. Pe ga mal me fai lu svelo. Camilo solo ma ka fale solo ke le kasi vai ko ruangel. E fia kwa. David is a God pleaser. He loves to dwell in the presence of God. His only number one desire. Bekalakavika. Le tua e kasialo manaonga ia o ngofo ilo fale. That I may dwell in the house of the Lord. That means the presence of God. If you have malole makangofi ole akua. E ao ngi kaya. Do you love the presence of God? The Bible says in the book of Psalms 91, he who dwell, not visit. A lot of visitors. The Bible says, he who dwell in the secret place of the Most High God, there is a place called secret place. We will abide under the shadow of the Almighty. Trials and temptation and struggles, attacks of the enemy, stay in the shadow. Hopefully, presence of Lekua, that is your security. That's a place of security. Refresh, restore. Provision is there. Provision and the presence already. Do not worry about what people say. As long God is pleased with you and do the right thing. Reputation. Disapproval tangata. Left your fear tangata. That doesn't matter. As long if you fear le kuo ila umega fa. Ku sapenga oe, man se furu afio tangata la yo, e akaisi le kuo nga oya, wa lava oe ma le kuo amen. The battle is the Lord. You don't have to win the approval of men. Pa wala meka oya fear le kuo. Vai le malo saulo. Makua le fear le kuo. Aisha, ora sia nga fai. Wasa ili mo mediums, nga nga fa kaulai ku. Piu fa kali fe kalai ole ku wa le fe kalai le koisa. E fa ma lunga yang sala rebel. Stubborn. E wo ki Samuel amaliu ko sko ingo sem. Amaliu ani a ko se dua va ya son kalunga maliu sem. Fa kali fe kalai ole ko was waiting for God to speak. Unfortunately, le fe kalai le ku. La la me fai. Su emangi fa kaulai ku, su emangi se kau kala mai le ku. Ya wa vai le ya. Nga ko ke lor finge nga, sa ko kala mai. Fa ke foi o ko me o finge, amen. Vai de ola me le ku, o le tua, o le tama, o le finge. Alo le tua, ya sapela o kama. Fa le se amen, amen. O mga kuai la unga le se fai fa unga ya so lai sambo. Olo makua le kele nga o launga le kele nga sa amakan me God is good bunga malo makua kele nga fo la vale le wori all the time alwa ku fa le sa God is good bunga malo makua all the time ai la wo le siva ya so ai ku ilo ko ingal makalo makua fula lo olo la sa lo makua le nga fo mal piko ku male makawo luli fa malo mal fa ki le fa ulang kenge God is good le ai maches God is or fa kolu God is good. Punga mai ko not this time. Not this time. Fa ka falole silesi God is good all the time. Amen. Fa ka lo fa yai fa neighbor God is always good. He is always a good God. Po au me fa le ku ele le ya le ku ia amen le. Fa ka lo fa lo neighbor your character. Vai la wa miu. Not your talents, not your talents, not your gifts. Iwe, avoi pese, mangayar kalengi, amele. Ala ulu yale fa iso semea ke launga. Your talents will take you there, but the anointing will keep you there. Or kalengi aveo yo,
ale whaunga e kaofia o yo. E ki kālo ma e pese le se whaunga. Kukusa le lei ale kālenga iao e. Ma le tangata le pese whalakalapu. Aisa, o le kālengi. O le kālengi e lo pese mangai le leo e au runga le tiba WF. Amen. I know anointing. E se whaunga. Ele malolo se mai ele sa lo koista ngata ele maringa ele ma kausesi ele pa se lo kousesi. Ai pese la lo le whaunga. That makes the difference. Amen. O yo ngar kalanga, o le kalanga sa ngo so ka mai vile mo vai aku ngi. O le whaunga e whaia se senga o mea. Pa ngai ar ka whafkai le kua sa ka foi pese o le vinga e fo ile li. I'm so blessed. E ngai kwaya. E ya, me ka uanga be a vessel of honor. Amen. Ke ka fe ya le whaunga le li. Awe ke whawhiwhie tangata. Longa lua! Saul's heart is full of envy. O le loko ka malole o Saulo. O le makua loko leanga. E loko leanga ia kawika. O pese mai lo makuo Israel ua fasia kawika e Saulo le hafe. E fasia Saulo e kawika se furu hafe. Whalongo Saulo a ele o mawar ki o le pese. O pa urua ka ko pese. O pa urua le loko amele. Ele. Ba ya weke ka fua pe elevate le ko stangata I luma ko oe. Bai. Kusa pe si ele ko stangata I luma ko oe. Awa levanga ile loko. Ke pole. Asia, e kusa umaka ko wi pe ka ko lunga. We have the same reward along our glorification lunga. Bai. Welcome, good and faithful servant. Ele fa bai. Ul fa bai, fa evangelia fa winga ele ai. E fa winga les kai mi ale fa winga les kai mi amele. Welcome, the mighty pastor of God. Leai. Servants. Kukusa leia le kawir kakale kurpurla. Martangata le fasingo kapaka. Kukusa leia. We are all servants of God. Alo se se fa ingoanga o mea. Se I winga o mea mai ngo taitos. Ai ka ko ile kuwa servants. Fa markala ngau mali mo se markala kuwa. Ua oti mose le au na le atu. Bye. We are all servants of the King. A loko kavika. Heart of integrity. Famaongi loko, no envy, no jealousy. Kamalolea, akupu melongo langa. When something is happening in his life, why ko nga isus. Pamerkala kavika, le atua e ke sila ile famaongi ole loko. Integrity. Ile yanga agenda fo ile ka wanga ilumo le kuwa. Ele ka fenya nga upuvanga le fa Somalia e peka ula filu mo le kwa le ayo ka vika rusawa ilu mo le kwa le tua o le ala mama fili ha o le kurikuri mai o le vaenga le ko wa si sila mama ile loko kama lo le aki nga lo ko rusawa ile o ka ko si kemi pe o le aki nga lo ka mai le tua wa si le fia lo loko la mo le ka usawa le kwa nga ki nga lo loko a lo ko le nga fa sa le tua o le ka o chelo o loko nga ke ngile I don't know why ko le anga la fusia pe le fusia. Hello. Hi sis. A loko le fai sa le ko le tua. E ki ngalo loko le ke ngele ngol manga yo longo o fumong se vai. Fai sa fa penga ideli. Le tua o lo ke ka le fai fe au le. Ba foi le amaya ku penga ave le so vai. Ka usa o le ku nga ya fa inga le loko. Fa mo le as it is ka usa o le menga kupu. A kinga ka usa le kuo lo kinga. A fefe ka usa le kuo ke fefe. Straight to the point. I want to find ka lo ka fa yaso ala le tua. Ua e sila fia me uma. Pi ke fefe ka ule kuo nga sa se o me fa yang po. Amen. Fa ka fa lo nei pa ka usa o ia la ka milo ia ka milo ia. Ka usa o loa. Ngala ka o kulesta Papa Meleisea ngata, le or ka o mai ya, ka o ile ku. Or fa ka kala le menga so ma le menga amele. Vai ka vika, fa longo mai la, nganga se sea alusa wa ile ri. Fa ko ese ile ku. Le tu o nga sala, ba. Fa maongi le loko. Saulo fa mawalunga le loko. Full of pride, he made a lot of excuses. When confronted with sinful acts, confronted lang ang salang faya Samuelu, so ela mo me lafia.
Ko vai ko ngu wo mai filiskia. Ya vai ko ngu kape vai excuses. Ya wo fefe me lengo fa malo si le fa kaulanga. Lo ngorua mai le kua. Ya me anga mai o se ko kaulanga ya oe. O ngai po ve peki me ngai ma ve peki. Ai manga ia sacrifice fa ya oe. A lot of excuses. He tries to cover his sinful actions. Prideful people always look for a way out instead of confessing their sinful behavior. So stangata fa mawalunga e kama faya so esa meke alo mai lafia o ko mankua ia ko mankua akamba eva. Banga ai al fora lao passe ko le finger kama lo e fa le sekini ma fa ai moi. Kango ko fo le fo ai ia. Vale fa kase ko la u amele. Waka ko se fa kase ko mer ko ru le. Afio mana mole ko le manga yo le mafanga le uri malka le ko Adam mai amaka eva fa mai Adam vai de ora o me amene o se sere me lo ser me ku otina o yo so foi o ka fo la o le ku ya ka fo malo le ku fa ka fa le skinga ka se se foi me mafanga ya o se o me ki o la ngo for kai mo fa ku nga fa ka fa le o me Pea bo ku se va o se si amene. Fa pe nga foi me al ministry. Ku per kai o la nga fa la ule ku kai. Elo kam fa yo e pe ko so mai la lo vai fi kai. Pa mer ka le ku agamu. Adam, where are you? Ele ai ba se va la ya, e va nga amaka se ya, e va le me. E ku e va yo ka fa la, e va la wis going asia, ngole ora. Ore ora. A sa foi le ku le kalesia, sa wa le ora. Kai, wa fa solo foi la leadership. A saule ainga e saua kuer kama. Ka fe male me ya o le kinga. Tamu wa. Ama kupu. Fa le konguru be. Fa pela. La fa ya ko le ko. Yo ele tua wa la vamos. Amai, le tua, le finger la. Wa va ai la oi ai. Fa kalo folo le kinga inga fa kalo folo si va ai la le mele ke le nga ku ia si finger meu. Fa kalo ya la ko kilo fa kalo. Le se fe a pasta wale i mele nga kinga. Fa mele kala fa pe la fa ya ku le ku io ele ku. Ko se ma Eva. Le ai le tua o Eva nga ya mai ya le fa finger le nga ya fa nga fo ka play mele ku. Ah fa yo nga mai ya. Ya la me la fa ya ko punga la. Oi dai. Eva. Ua, me kala Eva. Ole gata. Wa vala play game le o me ke mingi le fa ya tangata. Ele ai ma se fa ya nga fu kai fu ha u fa kalapu. Nga sang fa so ma ke ngu kang lo ke le wo fa wing ngo ing tang sing tang sa wing lo. Le blame game. Kamu fai la lafi. They hide themselves. E ma kuala ka kalonga ku se salam. Ele ma fai nga lafi. Character. I wish if I could le ku so apelo mal character le lila. Yo ele tu wo se. E mo ia o Eva ia wo se wo le kang fai melo ma ko fe malo ku le fiafi. Wala ko lo ko wai ka wala se lo ko ke fa ma ngala ka pia wala mai lo ma ko ko. Ele wo sa se ko ma ka meki wo foi ka meki da war kere ma ka fa pela. Ewa. Saulo mal ke sale ko ele amakaya la wa ke sale le ngaka. Ele ke singa le ko le ngali nga ke sale ko ngaka ko ke sbal la ele. Anga ke sale ko ka mai va yo sasi mo le ma si ka ko yola. Ele ke singa le ko le ngali. Anga ke sale la ele markala le ko fa ya la wa e ke wa ai. Le af o nga lue ma ko fu le nga lue le ka ke nga lue ya 24/7. Amen. Ma fu mer ko ru le. E fa longo man mele fie kala ngon kaya ngoi. Ma mul ba nga yo le mele le character. Nga fa ya ko le nga pa ia. Nga ki se. La ukala le nga fa ko inga lale. Le me nga lo loko nga lo le nga ki nga lo loko. Va ve lo fa ko ese. No excuse, no more hiding, no running away. Just simple answer. Po le alme ko pu ya penga ave ngisi penga tayo ngisi penga tempto ngisi ai se selo. Alusao le tua
fa mangalo au se o le makala o mafainga o ka far kalapu o le makala o mafainga o ko kanga ko ular ka pa o le makala o mafainga o mui ala usolea o le makala o mafainga o faiar kala le usolea vai aisha o la ia o le nga pa ia once ke faia se me le uso e convict le leia o le nga pa ia la ukala le nga fai ai ke fa lo ke le o filemo o lo ke fa ku ia oi la ukala nga fai se uso la fa mo lalo a vela tanga te manga ia le character e kangi le li ko ku nga ko la ko fusi sister fa manga lo fa la ukala fa yaku brother ia la fa skala fa yak fa manga lo ma va manga ia al me fa ngale ia fa manga lo fa skala ia la ngole mele o fa yaku vai e mar patu va va tonga ta fa penga fa manga lo fa ia e pe tayo ngole mele o fa ko ila nga sao va va ko ngala wasa fa penga le ya ngi e uma fa ko se sa mo mafuanga le nga kau ka mafaya kau fa le covering ala me au malo fa malu luaku fa ko se ku ko ai merka ko mafutanga ya fa manguia le ku va le manga ya ala mele ma amalu tu au tuai mai ma pa ur cavale e pa ai malo pa ur cavale me muli last but not the least o le loto te balo le kavika mela le ngofo po and I was so blessed last night ingo family nga pa ia wai fele Meleisea wai fele Meleisea ko kala kia o loko lo kavika le faku le ku o ka malo ele me ka o le curly love faku le ku fa fa mangi la luinga lo kala fa mai kang vole su ele lua le Samuel o Eva ko si la fa mbole just write it down mana tu fa lo mai lu Samuel o Eva fa mai o leva nga oki Saulo le ka malo nga la maka vika. He died long time ago. Remember kala ka vika ubatua. He was there on the throne. O makua ka vika mai. Sue mai seisio le ainga. O Saulo ele o yonga kanga o la nga wo yonga kanga la kali o Saulo mai. Sue mai seisio le ainga o Saulo. Le enemy. Le kakalenga la ma o le kakalenga ikaya o mafaya ukala maloko le. Merkal ka malo le just look for someone from the household of Saul. So faali ile lofa. O yonga kanga. So merkama fa mai sa merkama nga sipa. Fa merkala Saulo akavika sipa. E ke lo se sulfa nga ur ka malo lo so fa mai. Ko e kasiar kamala ye yo le kali yonga kanga. O Mephibosheth ai pipili. He is lame, on a feet lame, cripple. Remember kala le kuwa, remember kala falong merkala kavika, and David says, bring him to my house. Saulo merkala, ama abi melor kamala pipili, mangwa lame, cripple. Saulo Mephibosheth, oh my follow the kupu. He is in the house, the balance of the king. From the moment he stepped in, he bowed down. Epipili, and sa wifo. Fa kuru ngai ka vikar ka maiki. Bemer kala ka vika. E foseta, falonga le fulanga ka vika fai. Ole asolngai. Ole au fai le lofo le ko ia o yongo lo kama. Ai falongo mai. Ole fangua umma o Saulo lo kama. Ko e fa foi umma ko ia o. Longalua, every single day you gonna dine with the king. Elea ngoa asoma eke aile lao ai al kupu. Na falongo le respond al pipili. Pa merkala me foseta. O ai au ngei. O ai au ngei kanga ka whakauwaa. O ai le ngei uli mate. Falongo male mele. Dogs. Kalanga nga respond nga kawika. What is your seven that you should look upon? Such a dead dog. A dead dog. Na falongo mai langa real application ole mele ya kako. Mana kuwa le upuro le kai fause kulo al dog. Nga la kwa finge foi le nga wa manga o ya Yesu me ko urumai. Fa malkala Yesu eleva tua mo me fa ngau. Mauli dogs sa malkala finge le Yesu e ho mo mea. O ke manga o ai.
Le aso le ngafai kala Yesu ele yese fa ko fa pea. He never find such a faith like this woman. Asia talks about li tanga telengi fe ngai ngama le kua le aso le fa kala kavika. O le aso le ngai ele o se uli e ke ai le la ai le kupu. Fa longo marka ko uso. Oi longo ka ko ka ngu ese. Fa marka la Yesu ele ma me fa ngau mauli tanga tangu ese. Gentiles kaunga ka Israelu tanga tangu ese. Gentiles o uli fa marka la ka malolea o le uli make kavika dead dog. Fa marka la fingelea o ha o le uli au me ko ulu mele la ai o me ke mangui ai me ngai pa uma yawe. O Yesu o ke mangui ai. O ka ka welengi fe ngai ngamale kua amene. Ale nga faya ngiri fa manatung. Over lua fe ka sanga kaluai over 2000 years ago. Nga manga ia ye le kua le uli amene. Nga fa sa loto tato tanga telengi fe ngai ngamale kua. We have no covenant with God in the flesh. Ai ngo maliu Yesu pai. Fa longo mai le mea le application. Dine with the king. Fali nga tolu fai bolo suru mai ole o te tulu fai to ma tu yatu o le tala mai to o tolu fale ma te tali sua mai ia. You can dine with Jesus. Fa makaro le menga fai Yesu yawe. O la wanga sala ami o leanga pala ingosia me o mata to faya a le aso per kaimi nga sala mo ma fa mo lalo ma faya ku le kua God I am a sinner and I need a savior. Here am I. No excuse. Please, Father, forgive me. Vaila kalinga kali kavika. Ole aso ngai me poseta. E koe fa foi umma ya e me alukama. E le ngonga e lua aiva kasi malikupu. Mare ko nga hatlia. Character le manga ole ko ke maua. Amen. Alo fa tangata. Alo fa ya unga le kua. Le attitude le fa longo mai ole mele because sidin ka wele kuasia. Mai ole alofa e ufi mai nga sala kele. Lalo wingo kala e ke ngofo overlook ka se mele nga fa stangata ai fa mo le lofa fa le kua. Ki nga le nga alofa pe yai. Ki nga fa yo kala alofa pe yai. Ki nga le saule lotu alofa pe yai. O ko vai mele ma fu nga le mai stangata nga luenga le kua. Wa afia se kala wala fo se si wa mangua se kala nga elafo fa vai longa loko. Mana tuole kale sia. Ole fale mai. Ko fa longo mai. Ole kalesia ole fale mai. This is the hospital. E o mai tangata pupuanga tia, ole loto tinga, ole loko mangua, ole o mga mia so sangi. Ole fia malolo. E sawi sulu mai, ma fa longo le upule laku maola ai. Au tangata fa le tonu. E alolofa amene. Alofa ile li. Ngaluenga ngai le ko fa ule lofa. Ele fa u nyau fa ilonga. Ele fa u so ilo le upole kua. Ele fa u nyau kalengi. E fau ile lofa. E peo le lofa. Ai ngai fa ngau ke va kule langa waru fa pea. Sau ko alu. It's okay. It's okay. That's all right. Kero kala vidia mo fa ya ke au wala ko vai la kalvo. Luas fur ka sanga mo vai. Nga ko le luas fur ka sanga. Kalungo vai le yuf. Al kala ko yang fa me ke Siagigi. Avele upu. Discipline them but love them. Ongo sai ngai kamaki. They are young people. Wa esele generation came again basola or came again. Ke vai walu solo mafa faule kele o mea. Ai alofa pe ai. Amen. Vai le kale sia le ko kele ngai fa ngawi. Alofa pe ngai kamaki. O sai ola ko vai nga. They are human like us. Alofa pe mfa pale yo la ko. Ai offer ka ko leadership. Alofa ile li. Ma alofa tangata. Alofa ile wa ngale ku. Ma ngai fo ngai ka wa ile isu ngai asepi soe. I love fakulka ko ngaluenga yo ko lofa ka mal fale. Love the father of the house. Serve as a son in the house, not as a hirelings. Tenga mo le punga hirelings. Yo ngi se fulu. Fa mai le hireling ngale sangwe ngalue, a saule luko on sola le. E attack lo ngaluenga sola me ka le hirelings. The sons of the house, he cares about the affairs of the house. He never run when the house is under attack. He always stay there. He protects the house of God. Ele sola. That's a son in the house of the Lord. Ayaki o ngai kai ole lofa. Kai o ngai ole upurunga le tua. Ave space via le tua le tai.
Let's all stand. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. I would say, Paul and Annie. Banga yole asongi man me ufa yole kuwangi kaya. Ngangi sa ngangi siya ngaluwe nga pa yole kuefa manguye luloko. That's the final touch. Arangi kaya finga siyo lima. Thank you, Father. I know if it's a laile to well to tell tangata lita maselo to your character, not your reputation. Tema fa fa lita hapo auto finga lo yai. Alwenga le tu ilo wainga. Fala patonga olenga luenga po felava te yai. Ba falongo lita ya. Reputation is what people think about you, their perceptions about you, their opinions about you. But character is what God knows about you. Oh, my low correct low loto lita ya. How's your character this morning? Are there any character flaws? Engi me ngai for ngo ma mo omo ma ila o mangu o lo langa o lo loko ngai kaya. E ha mai lo va Meleisea uso o na ngaluenga. E ha mai lo va sto fine po so tuangana ngaluenga le tua. E alo ainga there's somebody in the family me na me lo fanga fa mangalo ngai kaya. E se me o Emmanuel ya istangata. E se me te lo fia ya o Meleisea so stalava o ngaluenga. E istangata le tilo le temi e tinga ya lo to stalava fa pepe va ya. A fa lo gol me fa ye e tavita ya me poseta. Saul ka mai ki pipili ka ko umanga pipili le nga sala male ambiola sa we for the king balanga kala nga faya tavita o haile ngai ulimaki o soli ai lo fale balikala ka vika elea ungoanga e ai la ai le tupu. You're gonna dine with the king every single day, and that's God's love for you. No matter what your weaknesses and your flaws and your failures are, He always accepts you as you are. Falongo mai, you just come to Him as you are. Thank you, Father. If you know that God is speaking to you this morning, in this place of worship, come as you are. Before I pray, in this place, come church. Have a confession before your God, your daddy. He loves you. He cares for you. Just look inside. Your character is what matters to God. In this place of worship, sing it together. In this place of if there is an area in your life that you still disobey God, I am willing, I will obey. Lord, you know. Right now, cry out to Him. Cry out to Him. Amen. He's here for you. Hallelujah. Surrender yourself. Surrender. Cry out to Him. Say it. Find it. Hallelujah. Lord, you know. Right now, cry out to Him. He knows everything. Your character, your intentions, your plans, your agenda. Don't run away from His presence. Don't hide
from His presence. Confess. Now in the two of them. One more time. Lord, you know. Lord, you know. Brokenness. Papali'itele le tua. Ora nel tagata o te fila ai ai. Ora o fa mo lalo ma lo te tina. Ora o ka tete le upu. Amen. Cry out to Him. He is the prayer. He is in His presence this morning. Tangi lo tamalo le taya. Fama mo lalo. One more time. Lord, you know. Amen. Hallelujah. He is here for you. Thank you, Father. There's going to be a flow of new love. That agape love in your heart this morning. Why confess why famulalo sila fear le tu me umana fato ese. Sila fear le tu lo loto, the intentions, the motives, the agendas. O me umana lo loto ele me foi na laf. I was sila fear avois famulunga. Why bapole vai nga tangata. Why fear tangata. If there is something, there's a period of time in your life you try to please all men. As long as you feel it, the way you handle things and the way you treat people. Thank you, Father. This is our prayer this morning. Let's do this prayer together. Ona la upu le taya. Wa ula ngona lo fa mo la. Ele lilo wala yo luma. Ole taya ole le. Ua e failo. Awana yo pole. Ele va inga tangata. O to finga. O lo vala awina. Aya fata ua yatia. La ua mio yo luma. E pe o tavita yo luma na fama walalo na ilo fato ese male loto nuti mamoya ina uanga sala ya te o le tae o le lei fama ma ya te fama ngalo ya te o lo loto fama walunga o lo fafia fia i tangata o lo loto le lei o lo loto tau masui o lo loto ele mama o le tae ao le lei ona o lau fetalainga whamagalo ia te au o le tae ao foi le lei anganga pa ia au mai e le lei aso fua o lo anganga pa ia e whai ma au o le file mu o le oli oli o le ono sai o le matalofa o le lenga o ia o le tae ao le lei ua o tautino o lo loto wa manuia o lo loto wa oli oli o lo loto wa tupu ile lofa ina wanga lue la upu ai maiso e nganga pa ia faafetai le leita ao wa wala au faafetoa to e famumu to e faola ola lo wa lofa o le lofa fa le tua i te tonu ia te au o te lofa i tangata o le kalesia o te alofa i tangata sala mai au ai nei o tustu silima o le tae au foi le lei
Wa o toi fa fa atu. O te alofa ia te oe. O oe na maliu mo au. Faafetai lo alofa ia te au. Ia vi ia oe tama. Faafetai la upu. Ona o lo suafa. Si le lunga o lima le te au. Thank you, Father. Le atua, Father, you know their hearts. La to langona le tu le te au. Na fola le sai ono fai mo tasi malelua. Au le leile tangata te fia vai ai. This is the man you are looking for. O leo fa maulalo ma loto luti mamoya. Ma leo nga tete la upu. Only those who have a contrite spirit, humble spirit, and those who tremble at your word. I pray, Father, that you will raise them to the next level. Rekindle the flame of your fire. Rekindle their passion for you. Tayo fa leila tu el suafo Yesu Kristo. Ave tai se lota fo. Se nga fo. Se malo si fo. Se tanga fo. Se ola fo. Wa man na vai lungo lau fa now. Holy Spirit, breathe that new life. Breathe the breath of life upon your people right now in the name of Jesus. Rekindle the flame of the fire of your Holy Spirit. Rekindle the agape love. Your agape love among us, Father, in our hearts. If I to buina la lofa fale tua yo mato loto. O le taiao fo le tua, ye te wino mato wola. Yo mato mo loto mama. Mato mo loto sai. Yo mato mo loto le lei. Pale fa pale. Le loto tele. Yo mato tu mo e mo lo fina ngalo lo mato tua. Ia vi ia le taiao lo mato tama. Avelo se pace vi ia yo ia. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ele pese vangale fo ai mai ase. Fo ai mai ale loto fo.
tua le tau kalesia. Da tu fo fa mon le tua lo loto. Fea un le tai au fea mo tatou. O le upo le tua o le upo mo e moa. Mai o le pelo e tau fa mai o nei tu. Te leo me fi fa ngai le tua lo to se fu mo lo tato wola. Al mele tasi tau no tato mo mia o le lofa fa le tua. Fai fai tato me te do aso e fa folinga tato lo fai le tua. Ale se lo fai le tua tato loto. E le vo se moni o tato lo fai tangata le kalesi. Tangata o tato wainga. Tangata lo tato ngaluru e fatas. And I guess on faule mo tato le tai au. Moa uia. O no ngona lo upo le tua moa. Te fa fo ilo o lofa. Fai ia o le tua. Fa fonga foi kalesia le nei via. Le tai au. E moni loa le tua yo tato loto. E lei se fai vesele lo fa na fa le tua. Tato te o foi na tu mois. It's all start from our heart. Let's sing this song one more time. Fa umole tato lotu. Yo vai ia malulu mai. Si ato au le tua. Musu atu mai lo lotu. What a word of God. Mato falongo foi le tua faafetai nga lue mai lo nganga paia. Toi o mato loto le falongo le poto. Falongo matelia. Sanga tapena inai mato te olai. Talo le tua e famanui la wauna. Amanuia le tua la wauna. Ia sanga tafela faunga mana ia te ia tama. Fea nga iai le tua. Te avi ei o ia wala upu mato te talo. Sanga falua ina lo wanganga ia te ia tama. Hallelujah vole kalesia.
Ria na yo matua whale nganga le tua. Loanga lelei ate na whamanuia le tua inai. Uso asia si mai o na yo matua inga. O wauna matua whailotu vatasi le nei tai au. Ta mawa mole. Ia matua sa au manuia no nato soifua. Ria matua uma le nei tai au. Wai me uma wa whaia tama. Wha maulalo matua loto e watu uma le vi inga I la ua fio. E vi ia I oilo matua watua. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. E vi ia la ua fio e whavavau. Watu taulanga pati le tua. Matua pati atu le tua. Papali'itele tama. Po I le vi inga I la ua fio e whavavau lava. Alalanga whana wale tua. Amen.